Kini kedai ke story bangan batan no ipis pang chong wei ubre ubakateng urishan. Urishan ngilatip bul kumsa no kumpandrius nam hapok chong kawe ke jel. Bat kadah ru ke bok lasa hang ni bat syakem hiru kolong. Urishan ula penyap no yak kun chong o bat yak kalok ke chong uro. Dia perlok pengintip bat bro kini ke story aling ngalipik bat sengap hadu bukut chong kini ke video. Ngilatip susu sepang chong urishan banado bul syak set no hapok chong kini ke jel. Ti umcuk tenat ban keren yuno ru bat blong ru ubreu pemarwei. Andai barok pat ki prakoi di ki tenat baik jing long jong rishan. Namar ulong ubreu bejam not bat ulong ru ubreu beloi. Ti barok ki jing trei ru ki bagi koi di ki haban lek tu rishan do yap haban trei kata akam. Bat ulong ru ubreu babha do kata-kata. Hadin keni pat ngile ibo officer jong keni ke jelo lo kon yu rishan bondon kam na yu. Hang ni officer li tu rishan uang yu bah keni ke jelo ke jongki. Kalau dah kisah bau no koi di ulong babha ke jenglong bat ulong ru basmat basting ye ke kam. Te kum takil ailat no ito koi di pun lek trei no sebar jong keni kejel. Adin 40 dep ke jeng trei jong u te lalak biang ban poi no sepok jong keni kejel. Mantau ni officer ru ladon no kowe ke kam ko baun pha no yo ni rishan. Bat ulong ru u baun dau la depan pendep keni ke kam te un yo no sibun bak pisah. Bat hadin nantaru kin sepelat no yo na keni kejel. Urishat apa lihat sengaja kini tu ulah kemen hadu kata-kata banyak sengaja ke jeng ong jong ni officer. Baru ni officer ulah batayu kata kam ke baun trei. Ke kam ke baun trei officer long kolong ke besuk hadu kata-kata. Namar bom don kam ban le iro andrei usah ban ap tangi ke we ke jeng ke padan hapadeng jong ke we ke klau. Long ni ubun ap kini ke jeng hadu ban riu sengi kenti. Para din balakut katakan riu sengi tikin ban syau no unang ta par unsap yang cepat jong ke jel. Urishat ru mantau la rai bun lek no chak kata ke yeng bai ni jo iru bau ni officer ru ai no yu yo weu jing deng. Barang ni ru ngintip bak ke ban jai urishat bakalong ke bama hadu kata-kata. Bar perlok aling ini peteng ban pej banyo i bak ke ban jai urishat. Hadin kini ngile ina bu urishat ru lami na napok jong kata ke jel bat ke weru ke ejen kala ap yu. Pamaka kan ilam u chak kata ke yeng ke bakin sele. Kat ba kedang ya jalan tipat tu urishat ru la kali ka sepang jong kata ke yeng. Kini ke ejen kalau ongi ubo mempat tip ni am sepang jok kini ke yeng. Hang ni urishat ru lastang bersau per bat kini ke ejen ru kalau batai u sepang jok kata ke yeng. Kalau ongi uba kini kedai KHASI. Pakata kalau ong bahadin ba kini ke bro ki pasah kini ke yeng kiliap no. Ti kum ta ka mesim jong kiru kadang don bet nyapok jong kuto ke yeng. Patang na kadau bagi kuak bandi kini ke yeng caki we pat ki bro. Ti ki hapan lek no da kini ke buj bikin pensyong ayu bro hapok ndriu singi kenti. Walau dah kita ke mesim ksuit jong kita ke bro kim pentut setia urishan. Ti kele long no bandi kini ke yeng bat kom dan ke jing per ero. Ang ni urishan ul sang ban per kedor bat lo kam iteng kendian. Andre ma upat dia de ngit setia bagi ksuit ke don hapok jong kini ke yeng. Adin katu kani por pat ni de isha bagi ni pro arngut ke lepo no ha kata ke yeng. Bat kata ke yeng kolong sisa ke ba ima bat keladon roh pedeng jong kowe ke klau. Ti hang ni kini ke ejen ro kalau batai biang urishan. Kong yu balada ulak ban pendep kini kam hadu ban riu singi kenti. Ti kum ta ka jing siuru un yo sibun bana kini company ke bagi trei. Namar ba kata company ke ong balada kilak ban pentikna ba om don ke jing wit jing thut yo beriu un sa hadu riu singi po jong kini ke yeng. Ti kum ta ki beriu ke betet kini ke yeng ru kim syam la syap teng syu bat kin yo ru bandi ka ha kador ke barem. Adin kata pat ngido ino sa we pat beriu ba keteng umai. Uni beriu de uno pengkoj ke keper bat kesentiu ke badan harut jong kini ke yeng. Temen tahu maju lah kerana kini ke ejen baru batai ru ikai kijing duna ke padon ha kini ke yeng. Ulu tu ikau ong ba uwe upai jong ki ula lik no. Bot lo dan kamban pensna bat thet uda uwe. Ya kini ke por pat kat ba kidang keren ngi de i pat ba urishat ula lik no chakawe ke yeng pat ke padon harut jong kata ke yeng. Kini ke yeng kalong tangkum ke yeng trap bat urishat ula rung no spok jong kata ke yeng bun cek no ba ke padon. Ba pat ba urishat ula rung no spok jong kata ke yeng hendrai syam e ro. Bar mentau lio ino tangi klau ki badan harut jong kata ke yeng. Ti urishat ul rungkai no sport jong kata klau bun pek kai no yak jing dong jong ka. Dekat bau dang yej pat sport jong kata klau lio ipen pan yo we kun ban reu. Bapat burishat ul mun do ban shime nu kun ban reu. Parani pat kalong besing ngiu hadu kata-kata ke bangin yo ino baladon ko we ke keti ke balakan rup no urishat. Urishat ul kendit hadu bom don bertesu ndrei kini ke ejen ru kalapon oh kini ke por. Par mentah kini ketiru kalau jano. Urishat lo perkat bakane kedai tangga jemudur sniu ke jong o. Te mentaru syam dukus laitan ulalai nyang ni ban rung no spok kata ke yeng.
Menta para shwa bakani ke ejen ro kan khang noi uspo jong kata ka yeng. Te kalai thu lupai uspang ka jingjia kani ke yeng ka ong. Panado ke parparim kaladon ka jingjia babarok shi family ke liap no hapo jong kani ke yeng. Te menta par omdan bring mono basa handrai tang ma uhi marwe. Par kal ong roi ubu omdan kamar par khat ek bala dep jia. Kani ke ejen kal ong shushu yu ba kitar ro ke lebiang lot hapo jong kani ke yeng. Par omdan kampon kuslaya ka bam ka di kariam ka be. Mar barok la depan penbiang hapo jok kini ke yeng. Par ko ong iuba mentau haban shong hadu ndriu sngi bat hakasni ke ban yeu pan. Karwan sha noi unang ni bun leit no spo jong ke jel bot bun yo rui ke pisah. Te kal ong bakan shime ke phone ke jong uru knang bunum yo suban kontak ek priu ru habau shong hapo jok kini ke yeng. Bar rishat ong ile ibu ur ko ngo beit barok kita ke jing ong jok kini ke agents. Yang ni ke agent ro kala khang no ke tala bat kal ong rui u bakan leit no. Andre rishat par tip bak par ka banjai po jok kini ke yeng. Andala di ke pormet pat tingi lo ino bo rishat ula thang na ke pambati. Par mentau la perkhat bak ke banjai Hakane ke par rishat ula pen bannya ke we ke jengkhang ka ba shemla setia ban plate. Ti mentau rishat ula perkhat bak ke badan po jong kata ke jengkhang. Wala dau persang ban wat ushabi bon plate kata ke jengkhang ro. Daya kata ke par pat shemla setia. Parang ni lo kemau biang ye kipor ke belalit syak kalok ke jong Bah kepor baru syat lo dan lang abar kalok jong tekat no ke masim jong ke kemen. Wala dating ting kalok jong ro ke syedom hai namar bo semla setia ban no yo drok. Andre ma upat lo kulari kabar lo ong ro basisin ke sengi ba anda ke liyo ro ya iwi ikun. Te kum taons no yo drok bat unum di shulano lano ro. Adin kenipat ka film kalpanina bangila ina bakalade ke stem. Bar kam don eru ke jingjai rishat manin kamen. Te rishat ro kani kapor sham lo syap teng shu ula bam ula di. Bar lo peludi kapor jong po jong kata ka yeng. Anda par kala de biang kapor met dan mentau rishat ro yo i biang ke to jengkhang. Bar menta kala pengketik ke mesim jong pun tipat ba manu baladon po jong kata kamera. Te rishat lo persang na ban le hajan jong kata kamera ba lo stangi ro ban pensia na ikiti ke jong Hang ni pat ngile bakat bau rishat udang mud na ban pensia kata kalain. Te kalong pat kebasiong ngeu bat ngile ru bak iting hado kata-kata. Bangile ina baladon ke we keti ke bayong ke balumud na ban kata no yurishat. Ndah kini ke por pada shwa bakan yo na ban bat yurishat na keti. Te rishat pat lo sengi na ban ona kata kalain bat lo le yuru nang ne. Akawe perkesingi baladeru kumbalai singi bau rishat lo sah po jong kini ke yeng. Mentala de ke pormet biang bot rishat ula kwa biang bantip bak ke badan hapo jok to kamera. Ti namar bolu yo shabi bot la dep ban plit ke to jengkhang. Milo i bot rishat la persang la ban ra da ke we ke like ke jong bon sbana bon rung no spo jong kamera. Parang ni kalong ko pa iting do kata-kata bot rishat ula ino ya ke we ke sarngeu. Par kata ke sarngeu ro kala nang jan su hado bot rishat ula kendit hado bom tip prestation. Rishat ula mi kloy nang ne bot lo khang ro kata kamera te ula pet no chaga ke bau ju shong. Hang ni mentau rishat ula sngau tho no ba kene ke yeng kaladon ksui. Bar ula sngau tho ro bom sham la sa su tang barwe ya kene ke yeng. Anda pala sha mistep bala deru kum basau sngi bot rishat ula sa no po jok ke yeng. Te kene ke por umaj ro wan po no bon pet no yu rishat. Umaj ula kemen bolio i rishat bala kum basau sngi urang imbe ya po jok kene ke yeng. Andre rishat pat tip eru bak ke banjai Hakane ke por umai ro la kali uspang ke jingcham jong po jong kata ka yeng. Te rishat ro la kali swai ke jinglong jong umai bat ke yeng ke sem ke jong Umai lai thu yu wang bakalok bat ki kun jong kim don show. Bat kani ke jingi thu jong kalong be tikum ke bejia ha rishat. Rishat mantah ba le keren slam babat umai bat le singai dei perlok babat Te lo kali susu uspang ke story jong kani ke yeng bo tip ne am spang jong ka. Umai padulong babale ketuk ejen kami tu swai una shwa bon rung spo jok ni kayeng. Rishat padulong bakam di tu shai pa spang ka jingjia po jok ni kayeng. Te menta umai ulas tang na bani tu yu wang. Baki por man shwala don shibun baki bru ki basa shnong ha kani kajaka. Ndahden pat baki liyo shibun baki klam bat layap ro daki bun bon mut ki bru ha kichisngi. Te kum ta kalstana pa perkhat badena kadaw jong ka we ki bru ka bala riksut ya po jok ni kayeng. Pana kadaw jongka kila tarai baki briwa kini kishnong kila yap no. Dahdin pat baki la depan pinshitam ya kini kebriwa da ke baki la sorna ikikitin ki jongka. Pada ke baki le kumni kila tarai bij baki ni kebriwa kam sham nang suban aiksoy. Andre kata ka klam ro kam kut setia bat kebriwa ro gidang yap bij kum johi.
Tiang ni kini ke bro ke shong ke pen shitom yang kini ke bro dak ke ba ke pendok nak ki khmat ke jongka. Ndai kini ro kam long kom setia ba kata ke jing yap joki kedang long kum ju hi. Para do ba kini ke bro ulai thu ba ke pen yap ro ya ke khun jong kini ke bro. Te kini ke bro ro gil tip ba ke ting jongka ke de ke morkan. Par mata ke morkan ro ulong bahadin bakal tip ba ke jing yap ke khun ke jongka. Kini ke bro ro kala nang jor ke jing dom bat ke set ro ika po jong kini ke yeng. Ndai daki bol sing ba ke set ika kini ke morkan kam shom le yap setia. Te kini ke bro ke snong ro ke tip imno ika harut jong kini ke klau. Morgan hang ne ulo kemau no bro ke beji hak ba ulo poin kong hak kini ke yeng. Ulo kemau yu tu kon menreu bolo de ban shimi o hak tu ke klau. Pala don ro ke we ke ti ke balabat yu. Ndai anda pat lo rung ru cepo jong kini ke yeng ulo yo iru ke tu ke sarniu. Wah kata ke sarniu kam don setia ki kemat bat kam don hiru ke kiten. Te Richard mentau lo tip bat sang toro bro spang jong kini ke jingja. Umai ulai tu su yu wang bahadin ba kini ke bro ke snong ke ledep ban le bro kini kam ya kini ke bro ro. Ndai kata ke jing pang ro kam do setia te kini ke bro ro kila rai no bikin pet snong nang ne. Ulong yu ba omdai ma u ba la poin kong ha kini ke yeng bat sa ro po jong kini ke yeng. Ndai la don kum ban ringut ke bro ke bala poin kini ke yeng bat kila tes ro ki bikin shong ha po jong kini ke yeng. Ndai kini ke bro bro ndai ngut ke la ja no. Pada don ro batip bas kini ke bro ke don menta. Richard apa le sewe kini ulas tang bat septeng bat ulas tang ro ban nget ya ke jing don ksuit ha po jong kini ke yeng. Ndai umai pat long yu bom dai par khat ke ro. Ba menta stang arsngi bolo de no ban mi no na po jong kini ke yeng. Hadin pat pala de ke pormet pat menta ro Richard lo kemau biang ya kalok ke jong o. Bolo kemau ba ki por ba kalok jong o ko pun kun ba kat no ke jing dom briang ke jong ka. Ndai umai pat ulo persang bat keren bat pentendaro ke jing mut ke jing perkhat ke jong ka. Ndai kalok jong o pat ka dom be ju tang na ke penta ke ba lo di palat yu drong. Hakene ke por pot umai lo kum yo i biang ya ke morgan. Bat lo kendit no na kata ke jing motor ke jong o. Rehden kene pat ulo rung no spot jong ke bathroom bun sum no. Kat ba pat Richard udang sum ndre hakene ke por pat kalolong ke bajia ke basung nge hodo kata-kata. Ba hakene ke por ngido ino baldan barak ke janjong Richard sakawe pat ke kamera. Richard rumah uru lio i bot lo lej ro ban sima kata ke jan. Ndre kat ba udang rung pat spot jong kata kamera bat kalong ro bas nge hodo kata-kata kata ke por. Richard ulio ino ya ke we ke bro ke ba omdon setia ki keman. Pat kata ro ke de ke morkan. Hang ni ke morkan kala pelip ya kala jong Richard bat kala stang ro ban atak na yu. Bar Richard ulio ya bler na kata ke por ba shom tu bro show. Andala siya men step pat ngido ibo Richard ulio kendit no bolo don hapo jong kata kamera. Bar ulio iro ba kata ke met jong uro kaliang lot ndre shom tu show ba ke bajia yu. Tiang ni ulo kemau ya kalok bat ke kun jong o. Rehden kanipat ngido ibo umaj ro lawan pej biang ya Richard. Ti umaj lo kemen bulu ya biang Richard bat lo ong ro yu. Pastang cisngi u haban sa po jok kini ke ying te ulo laj nyoban mi nang ne. Richard ro habal ya sngawe kini ti ulo kemen. Ndre tipat bak ke ban jiai o. Te perlok aling ini peting biang ban pej bat tip ro bak ke ban jiai Richard. Aden kini ngido iba la de biang ke pormet bar Richard ro lo kemau biang kalok. Bakalok jong o kala dom bai u bahadin bakal yo kun. Ndre kalong pat ka papalai ka pa maka pat kalong no ka briu ko bebe. Bakani kalok jong o kala bej pat kala pher baru ke mut ke perkhat. Adu bakala paniap ela ka jong ko khun bat kala bu ru ka po jong ko owen. Tiang nero anda Richard ulio i kani tu ul sam si adu kata-kata. Pat shom le no ru kalok pat lo ong ru bon ri un sumareka. Adu bakani ke jing pang jong ka kan ko no. Ren kani pat namar bakalok jong uru kala klek bej tingil ino bakala shong no ka we ke surong. Para kata ke por kala tiap bat ke kaliru kala yu no ika. Aden bakani ki jingja pat barok kala jati ki polis ru kila poin ke ying jong urusan. Ndai hang ne pat kila ngej bo Richard i bol paniap ke kun bat kalok ke jong o. Ditang na kini kadaw ru ngila tip bo Richard ul sa set no spot jong gijel. Bar Richard su shom tre su ban ong bakalok jong o ko balale kini ke kam. Ti ulo hulo ko hun bat rai ru ban shong be hapo jong gijel. Pada kini kadaw ngila tip ru bo Richard long setia u beri u besniu. Adin pat bo Richard ulo kedit no tu lu ino ko we ke jing tho ka bal tho ko we ke kon. I will never leave you alone. Kene ke jing tho ka pun kendit bo Richard na mar bo tip ba mano bal tho. Ndre ulo stang ru ban septeng bat lo kwai ru ban mi na po jong kini ke yeng. Anda pat bo Richard ulo rung no sa ko we per ke kamera bo lo mudi ru ban mi na kini ke yeng.
Yang ni ul kandit yang banyo ia kemarkan bakal ada ban api uha kata kajaka. Bar kemarkan mentakal atak na Rishat adu bo Rishat semla seban pen. Ti ul persang na ban penpai ya kejengkang bon mi no sebar. Dai namar bol syap teng ru ban pen no caki klau. Ti ul re shwaha keto ke yang trap ka bodon harut jong kini ke yang he. Dai hedin kini pat kini kemarkan ru kala rung beng hapo jong kata ke yang bat kala atak beng yu. Akastep ko bobot pat ngido ibo umay ru lepo beng kini ke yang bon pet nyo ya Rishat. Dai kini ke por pat kat ba ul persang ban pertai Rishat ru ndai Rishat don setia po jong kini ke yang. Ti menta umay ul rung no spot jong kini ke yang bon cek no ika. Kat ba orang cek pat ul yor skeu no ko we ko phone call ka balapa na ko we per kamera. Hang ni umay ondau le shima kata ko phone call tu yor skeu no ko we khna ka balakren. Kong ba ma ur unyap no menta ke sngi. Umay le syap teng ban yor skeu kata ka jengkren bor le mi no na po jong kini ke yang. Ti menta ul perkhat bon le wat no Rishat ha kitu ke yang trap. Anda pat ba umay ul rung no po jong kata yang trap bat lo kemen ba bu dio ino Rishat. Ti menta ul le ban kren ni henre kolong pat damar khongpong. Pamantau Rishat namar bol de ban sa atak no ha kemarkan. Ti Rishat ul kelak ksuit nyo bat lo stang no ban atak saya umay. Aswa par bo umay ru nyo no ban pet no Rishat ndre ma uru liap no hang ne. Ti kolong ru ko ba plado kata taro bat umay ru liap no ha kata kapor. Aku we per kesing dio iba ke ejen ru kalapo na sakni ke yang. Par ngi dio iru bakal lam lang ro ya armut ki breu ki baderu sikapal. Bakini ki breu menta ki lamut no ban sa no maki kene ke yang namar bakila de ban thet kata ke yang. Anda anda per kilarung no spot jok kini ke yang ti ke dio ino Rishat bolo don no apo jok kata ke yang. Bar Rishat menta ulok lak suj balabat iru yo we ternem. Ti kini ki breu ro aswa bakin yo na ban pet ndre Rishat perlo atak na ki bala peniap iru ki ha kata kapor. Tinadu mensuai ki breu ro ki le thu ba kini ke yang kade ke haunted house. Ti perlo kini ke film ro kalapon na chubukun. Bar ngekerpar ri pi berada pimpat dep and subscribe YouTube channel. Sampai subscribe no kum ke jangkar parit ke jonga. Kau boleh sibon.